Agora, ita-nia meius até agora la iha, saida mak ita halo. Ne'e maka ita koloka bote rua iha Oekusi, foin daudauk sira kaer Indonézia nia peska ilegál. Iha Indonézia, mai iha ita-nia Oekusi be. Sira kaer agora entrega ona polísia, ne'ebá investiga daudaun. Ita tau bote rua iha Betano. Ne'e mós foin daudauk be povu ida monu iha tasi, sira konsege ajuda ba hetan ita-nia povu ne'e iha ne'ebá, mas ida-ne'e maka iha ne'ebá, mas sira-nia sirkula labele dook liu, tanba bote ne'e ki'ikoan liu ho laar. Entaun, kuandu ondas boot liu, labele saida. Entaun, nia só besik, kuandu besik iha 8 milhas mai kraik, ou pelumenus 4 milhas, sira bele asegura ida-ne'e. Depois ita koloka, kada fim de semana ita koloka ita-nia bote sira iha Cristo Rei, ba iha Likisá. Agora foin daudauk governu deside ami koloka tan agora iha Likisá. Para atu haree oinsá atividade tanba ohin komandante hatete, UPM hatete, ita-nia situasaun ne'ebé agora iha Timor ne'e maka'as liu maka tráfiku ilísitu sira-ne'e, ne'ebé ita haree liuliu kontrabandu sira ne'ebé dala ruma ita-nia povu mós tanba ekonomia, dala ruma servisu hamutuk ho ilegál. Ida-ne'e mak ita agora hala'o daudauk, agora ita hein ró rua ne'e para halo manutensaun hotu para ita halo patrulla. Agora tempu daudauk ita-nia patrulla só ita iha ne'e norte ne'e de'it, sul ita la bá. Kuandu na'i-ulun sira balun desloka ba iha Ataúro ou ba Oekusi, ita halo seguransa à volta de'it, uza laar ne'ebé hanesan UPM nian ne'e mak ita uza. Foin daudauk UPM ba iha sul mós nia uza nia laar ki'ikoan ne'e maka bá, mas tanba sira brani, bele uza laar ne'e to'o iha fatin ne'ebá. Mas ita la iha ró ida ne'ebé própriu ita fiar an katak ita bele uza to'o iha sul para ita bele kombate be atividade ilegál iha ne'ebá. Tanba ilegál iha parte sul ne'e hodi ba ha'u informa ona katak foin daudauk tinan 2025 kan 50 ró ne'e permanente iha ne'ebá. Ne'e ita haree hotu ita-nia sistema monta iha Komar, iha komponente navál ne'e, loron ita akompaña. Mas tanba kapasidade ne'e maka la iha, i depois ita-nia povu mós, ita iha ligasaun ho sira, sira kuandu hetan ró ilegál ruma, sira informa ba ita, ida ne'ebé ita bele, ita bá, ida ne'ebé ita labele, ita la konsege bá. Entaun, ida-ne'e maka ami uza daudaun, tanba meius la iha. Entaun, ita uza ita-nia bote sira ne'ebé sei bele funsiona ne'e, ba iha fatin besik-besik, 4 milhas, 8 milhas mai kraik. Ita bele hapara, mas liu ida-ne'e ita labele, ne'e ita hatene, mas ita labele, tanba ita-nia kapasidade.